Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 25 tarík Jun 2025. Aijjar hóboror surki. UNHCR or elan, refugee re baár decót loi zaibou toiyari. Israel Iranor lorai tíya goráibor elan. ASEAN Bank or modot Rohingya Bangladeshi. NLD zimmadaror ziyólor biyaramor mukabelar sinta. Arkan State or Aikkafor Rohingyar zulumor perecani. Bangladesh China BNP r boitók taalukot baráibor. UNHCR High Commissioner Mrs Sabiya torfóttun héndilla fura duniyar bútore zulum edde ocántir cíkar óiye dé héndilla refugee ókkolore 2 million óre foijjonto dusára decót, third country modé resettlement gorí zaibolla buli aiyédde noiya bosór 2026 or modé muúmikká resettlement goríbor asé buliyó UNHCR torfóttun aziya kanuni elan goijjé. Héndilla loi zaibou dé dec ínor nam dóijje dé éçe bútore ek lombor modé Afganistanor torfóttun 5 lákor uore, Siriyar torfóttun 4 lákor uore, Dóin Sudanor torfóttun 2.5 lákor uore, héndilla Sudanor torfóttun héndilla 2 lákor uore, héndilla Myanmar ethnic Rohingya minority óiye dé 2 lák 30 házaror uore, héndilla aró kessú dec ókkolottunó becá-becí refugee ókkol loi zaibou dé híyanor fúañti óna. Héndilla Turkey dé Pakistan, Ethiopia, Uganda dec ínottu yó becá-becí manúic resettlement gorí zaibou dé híyanor fúañti óna. Aiyédde noiya bosór 2026 or modé Bangladecór bútottun dé héndilla atarafor decór modé asé dé Rohingya ókkoló 2 lákor uore foijjonto loi zaibor asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé UNHCR report. Iran edde Israelor bútore 12 dinor uore foijjonto lorai soillé dé héndilla mafelare Amerikar President Donald Trump edde héndilla fura duniyar decór zimmadar miliyóna Iran edde Israelor bútore lorai noóibolla edde muúmikká hámicálla bon gorí zaibolla ceasefire razi robbot óiye buli hoi Amerikar President torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti óna. Mabala híyanor modé Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttu yó lorai nogoríbolla razi robbot óiye dé híyanor fúañti óna. Iranor Supreme Leader Ali dé Iranor President Masoud torfóttunó muúmikká lorai gorí nozaibolla buli Iran edde Israel loi razi robbot óiye dé híyanore Amerikaye elan goijjé. Héndilla ze honó thaimor modé Israele Iranor uore hámla gorí aiyé dé óile Iranor torfóttu yó dhañr torika loi zuab di zaibou buliyó President Iranor torfóttun elan goijjé. Muúmikká loraire hámicálla bon goijjé buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modé becá-becí perecanir sáñte mukabela gorá forileyó muúmikká cánti boni aibólla buli Amerikar torfóttun lagatar modé kucíc gorí zaibou buliyó hoiyé. Yián óiye dé Iran report. Myanmar Arkan State ottún zulum háiyona Bangladesh Cox's Bazar kemor modé héndilla 10 lákor uore foijjonto perecani hálotor modé mukabela gorí zindigi hára foredde. Héndilla Rohingya refugee ladde héndilla Bangladecor elakar manúicolla buli Rohingya ókkolor uore modot faibolla ADB, ASEAN Development Bank or Director Mister Ji Ong or torfóttun héndilla 80 million uore foijjonto US dollar modot gorá zaibou buli hoi ADB torfóttun aziya elan goijjé. Modot gorí zaibou dé éçe bútore Bangladesh Cox's Bazar Rohingya refugee dé Bácancor diyat asé dé Rohingya refugee dé Bangladecor elakar Cox's Bazar modé asé dé héndilla Bangladeshi manúicore yó modot gorí zaibou buliyó hoiyé. Muúmikká Rohingya ókkololla buli kemor atarafor hálotore thándar torof rakíbolla dé héndilla manúic ókkolore daba cúd dé aramor torika loi dé héndilla atarafot asé dé kemor zaga ókkolore sáf sutura rakíbolla buli ADB torfóttun thiañ íba modot gorá zar buliyó hoiyé. Rohingyalla hámica ASEAN Development Bank or torfóttun modot zari rakíbou buliyó elan. Yián óiye dé ADB report. Myanmar zalem military chief toitte President Min Aung Hlaing or torfóttun 2021ot adama bazi gorí power re coup gorí decótte zimmadar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD r President U Win Myint de NLD r Minister héndilla U Aung Thein de héndilla NLD r zimmadar Daw Naing Khin Thu torfóttun ehónor thaimor modé ziyónor modé bon gorí raikké dé íbar modé héndilla 70 bosór uore de 80 bosór hañsé foijjonto furaiyé dé héndilla NLD r zimmadar ókkol ziyólor bútore becá becí biyaram de gar aramiyotor hálot gom nái dé héndilla hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañtira hítarar torfóttun héndilla becá becí miçá biyaram de oinno bout kisimor hátor biyaram loiyó tokolifor hálotor modé asé dé héndilla maincólla bóli NLD r zimmadar ókkole taráre eri dibálla bóli dec bidecólla mili kucíc gorí aileyó aijjó foijjonto ziyólor bútore tokolifor hálotor modé mukabela gorí za fore bóliyó NLD r torfóttun elan goijjé. Ar ítarare eri dibálla yó dorhás. Yián óiye dé NLD r report. Myanmar Arakan State Sittwe IDP, internally displaced person o manúic ziín aij foijjonto lóti cúru gorí 2012 foijjonto héndilla refugee toitte hálotor modé duk fatte e Rohingya refugee ókkol Sittwe IDP kemot hána fina loi, táka loi, biyaram loi, ehónor thaimor modé baricór mousumor modé rasta gáñça yó becá becí hóraf ói giyé dé híyanor fúañtira héndilla WFP de NGO de héndilla aró insaniyotor hókor dhaittor hótun modot gorí aitó dé héndilla modot ek bosór hañsé foijjonto ehónor thaimor modé honó hálotor modé loi nofarér ar hásil gorí nofarér dé híyanot Sittwe IDP kemot asé dé Rohingya ókkolor hálot bicí hóraf ói aiyér, ar manúic ókkoló neeli góli nofarér, din bodin dam ókkolor, saman ókkolor dor ókkol bari aiyér dé híyanot kini háito yó bicí muckil ói giyói bóli yó Sittwe IDP kemor bútottún perecanir sáte Arakan Times Media modé dorhás goijjé. Sittwe modé asé dé Rohingyalla modot gorí zaibolla dé e maincór uore diyan dibolla aros goijjé dé híyanor fúañtira Maungdaw, Butidong, Rathedaung de héndilla Arakanor bútore hótoruwán cóoror bútottún kessú zaga ókkolor modé Rohingya ókkol duk fadde éçe bútore Sittwe, Maungdaw, Butidongor manúic bicí sintat asé bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Bangladec furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar hókumotor dái muúmikká noiya hókumot boni aibólla kucíc gorédde héndilla dái BNP, Bangladesh Nationalist Party r torfóttun 5 dinolla China modé sófor gorí zaibar asé bóli yó BNP torfóttun elan goijjé. Zibá China r CP, China Communist Party r zimmadar loiyóna 5 din foijjonto China r rajdán Beijing or modé sófor goríyóna mocora gorí zaibou dé éçe bútore BNP Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir de héndilla BNP Standing Committee r zimmadar Abbas de héndilla aró BNP zimmadar toitta Acting Chairman Mister Tarek Rahman or torfóttu yó China modé sófor goríbolla bóli híbaré yó dawot diyé dé híyanor fúañtira BNP de China r Communist Party loiyóna muúmikká taallukot barái ham gorí zaibolla bóli China de BNP loi ehónor thaimor modé toiyarit loiyé. Yiánor uore Rohingyar uore de, Bangladecor siyasir uore de, democracy r uore de, azadir torof ham horos goríbar uore yó mocora gorí zaibou dé héndilla icára goijjé. Yián óiye dé BNP report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.